يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, придавал огромное значение приобретению знаний. Он сказал: «Стремление к знаниям — обязанность каждого мусульманина». На протяжении 8 лет Российский исламский университет под пристальным вниманием главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова успешно продолжает свою деятельность по подготовке высококвалифицированных алимов республики. Руководство вуза делает всё возможное для того, чтобы студенты получили достойное образование. В 2012 году в Российском исламском университете имени Кунты-Хаджи был открыт факультет «Теология». С открытием факультета появилась возможность более качественной подготовки специалистов, обладающих высокой степенью образованности как в области религиозных, так и светских дисциплин, способных оказать содействие сохранению нашим народом сложившихся веками моральных, нравственных и религиозных устоев чеченского общества. 2009-чу шарахь Российский исламский университет хьайоьллучу заман чохь схьайиллина ю, болх бан йолаелла вай шариӀат факультет. И шариӀат факультет яьккхина болхина болчарна вай дала йиш яра лаккхара религиозный образование ю аьлла, тоьшалла деш хин долуш долу диплом. Вай диплом дала йиш яра вай. И бохург ду аьлча, диплом установленного образца. Ткъа 2012-чу шарахь вай хьайиллина хин йолуш йолу факультет теология, и чекхъяьккхича, вай аьтту бу лаккхара светский образование чекхъяьккхина аьлла, пачхьалкхан диплом дала. Диплом государственного образца. Деш ваьлла хин волуш волчу вай студента цхьана агӀора лаккхара религиозный образование йолуш, шолгӀа агӀора лакхара светский образование йолуш. И ши образование йолуш стаг вай арахецча, халкъана хьалха и хӀоьттинчу заман чохь оцу цхьана образованиено важа вовшийн гӀо а деш, юза а юзуш, цунна догӀуна кечам хилар, халкъана хьалха хӀотта, хьехам бечу заман чохь догӀуна, оцу ладугӀуш хин болуш болу бер нах кхето а, царна шена лууш дӀакхачо а аьтту хилар и хьалха и Ӏалашо яра, шозлагӀа догӀуна, светский диплом долуш догӀуна, ваша волу стагана догӀуна, дуьнен чохь, вехачу заман чохь, шена балха ваха а, доьзална напха лаха а, паргӀато а, шорто а хилийтархьама догӀуна, и бахьана долуш схьайиллина яра вай теологин факультет. На заочное отделение факультета в основном принимаются студенты факультета «Шариатские науки», обучающиеся по очной форме. В настоящее время на факультете более 140 студентов, обучение длится 5 лет. Материальная база соответствует современным требованиям. Имеются компьютерные классы, оснащённые современной техникой, работает вузовская библиотека, имеются свои учебники, методические пособия. В учебную программу факультета, кроме религиозного блока, входят такие предметы, как история религии, философия, религиозная философия, основы исламской экономики, русский язык, история, политология, социология, английский язык, информатика, концепции современного естествознания и другие дисциплины. Теологи факультет чохь доьшуш берш, дукхахберш аьлча-м вай студенташ бу. Очно а шариатский факультет чохь доьшуш хин болу, церан и хьайиллачхьана дуьйна, заочно дуьйна, оцу вай теологи факультет чохь деша аьтту хилла церан. Уьш хилла ца Ӏаш дуьйна, кхин болуш болуш дуккха а нехан аьтту хилла оцу чохь деша. Масала, къаьсттина дуьйна суна билгалдаккха лууш дерг хӀун ду аьлча, дешара, Ӏилмана а, министерстваца а цхьаьна барт бина а, школашкахь юкъаяьккхина хин йолуш йолу дин баххаш аьлла, и урокаш луш хин болуш болу хьехархой ма безий вайна дуьйна. Шайна и школашкахь хьехар ду аьлла, ойла йолуш хин болуш болу хьехархой кечбар. Шайна лууш берш, цара гӀовш тоьхна дуьйна, хьабелла хин болуш болу дуьйна нах, уьш кхузахь схьаэцна, кхузахь доьшуш уьш бу. Мадрасашкахь а, тӀаккха исламский вузашкахь а, институтехь а, хьоьхуш хин болуш берш, шайн религиозный образованица дуьйна, кхин а светский образование шайна езаш хин болуш берш, цара хаза поступить дина дуьйна, теологи факультет чекхйоккху, и чекхъяккхарца царна дуьйхьна шайн религиозный образование цхьаьна а, лакхара светский образование хуьлу. Студенты пятого курса факультета теология Российского исламского университета имени Кунты-Хаджи в рамках федеральной программы подготовки специалистов с углублённым знанием истории и культуры ислама в 2016 году были переведены для завершения обучения в Пятигорский государственный университет, который является нашим вузом-партнёром. Selam sana, ey kutlu yar, ve submission. Йиъ курс яьккхинчул тӀаьхьа а вай теологи факультет чохь доьшуш хин болу студенташа Пятигорский госуниверситете дехьа бахара бахьана хӀун дара аьлча, карахь йолу заман чохь дуьйхьна вай аккредитаци хиллалц йолу заман чохь дипломы гособразца уьш дӀадала вай аьтто бацара. Делахь дуьйхьна Пятигорский госуниверситет, вай исламский университет, вовшийн дуьйхьна юкъахь барт болуш, юкъахь соглашение йолуш дуьйхьна, вузы-партнёры аьлла дуьйхьна, кхечу билгалйолуш, даимна гергарло дуьйхьна леладар дика долуш хьайогӀуш яра, цара дуьйхьна вай вешан дуьйхьна дипломаш дӀадала аьтто хиллалц дуьйхьна, вай студенташ дуьйхьна шайна дехьа а бохуш, пачхьалкхан дипломаш дала вайна аьтто бина, цара дина хин долуш дерг доккха гӀуллакх ду, Дала мукъалахь тӀейогӀу заман чохь дуьйхьна, гена хан ялале дуьйхьна, массо а Ӏедало а аккредитаци я лоьхуш хин долуш долу дуьйхьна бахьанаш вай дерг кхочушдина дуьйхьна, и болх чекхбер бу, тӀаккха вешан дипломаш дала, оцу чохь дала аьтто хир бу-кх вай, Дала мукъалахь. Сегодняшние выпускники могут реализовать себя в различных сферах профессиональной деятельности. Это религиозные и общеобразовательные организации, а также административно-муниципальные учреждения. Но где бы они ни трудились, их главная задача — активно участвовать в нравственном и толерантном воспитании молодёжи республики, формировании социальной ответственности и уважении религиозного и национального достоинства каждой личности. Мы уверены, что все выпускники университета, который носит имя великого шейха Кунты-Хаджи Кишиева, да возвысит Всевышний Аллах его святость, в дальнейшем используют приобретённые знания в вузе на благо нашего народа и республики, укрепление традиционного ислама и будут достойными последователями наших шейхов и устазов. Ведь пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Когда Всевышний Аллах кому-то желает добра, то даёт ему правильное понимание религии и наставляет его на истинный путь».